Stanco qua, stanco qua Oh oh, questa è l'antipasta dell'italiana, è il migliore Grazie Ragazzi Un po' di pace Un cin con l'acqua l'avete mai fatto? No, io fai scolvino, ne frego Ma sì Ma sì, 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 sì Cin Ultimo giorno di lavoro Io l'anno scorso a furi di fare straordinario Patuglia, a destra e a sinistra, mi sono giocato ai peri Ho tre anni che non vado in ferie io A me lo dico A me lo dico, perché l'anno scorso ne stavo Ma quest'anno mi frego, no? Quest'anno mi frego il comando Pensate che le ferie le ho già prese Ah, sì, sì Vado in ferie a cavallo tra agosto e settembre I... pure io, tra agosto e settembre E' un bel periodo, eh Però vado in macchina Perché? A cavallo non so andare Pericolo Casare Se faccio mal giusto No, no, no No, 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 no